Tam Sumitra nwng betha naisa tini girja khaliya da? O da Swmai, ang tini girja se khai manglakha, nor khalai sidi. Hai tangsa? Ang tini kaisa jaga kam tongo, nor khalai sidi. Ako ang thangra sino. Da ko khe? Acho. Ala ani o phone usang thega game thwngmaliya. Go tar khmano. Go net thwngmaya, sabo da hamya mo khlai tamo. Ani bam tini game thwngmaliya. Acho. Tam buini area rok khe ba net kaham bla se. Tam chini ya kom heng sabo. Ang khe buini khuk rok kiya khwnamani Airtel office o thangya kisa report rwna khna kisa. Tam belai o report bo. O param borok belai pore kare game rok thwng khe ba. Ang bo report rwna khna ta. Tamo net mai maya atum atum khe ta suda off khai rw khe watwi rok phai kino. Tam hai sidu thok rok palsa na. Ang bo miya an bwrwi no kok khanya ma se ang so na tar se kwrwi. An jol thang thang na kok ma saliye. Abo thok rok phalai chana kwlai ma di. Hai rok na kwlai o, amon tar ya atum khe. Thok rok doi sok bai ma ta. O, da man he sala ta. O, da man hiya. Hagere yango. Tam da man hiya. Biya thanai sa se bide. O, thangya hwnkhe o swkang se phaidrop hwnkhe bai yang thanai mani kisa kami rok bo nai tongma ta. Norok khe tam phaisa ro, tam aswk tonglaisa. Chini ba tai tam kam tong, nok ro samung kwrwi khe bahai no bagan bagan aswk no phone ma thwng tongo ta. Abono o san theke net bo maliya kaham khe. Tar khumano net maya hwnkhe bai ko tai tam kha. Time pass khai mung khai maya ko hai no aswk tonglai khe ta bohrok rok no. Tam norok taklai tei se matric porikha, rwkle diba? Rwle hindu ang khe o narok rang nang le hwnkhe. Tai khe buile master kaham kaham nawi tuition khaiwi pass wngkha khe, chwngno tongma poriya. Tuition pora phano porimaya, rang rok kwrwi hwnkhe ba. Bo rwle hai tongo tang khe. Norok poriya ni khe poriya, police chakri rok phano khujumaya diba TSR rok. Tamo swk phone rok tongo haino lok lok tonglai ba. Buini amchaini kamini borok le police chakri rok sujagwi mankhu. Chini parani chwrai rok le masa phano buma buphani sak saka phano chai tongwi sio. Nwng bobisot tang manya ne? Akong police TSR sujak hinwi rang puisa rok nangya diba? O babu hwnjaknai song se khaisili hwnkhe tini income khe tini se pari sibai rang rok khe chuak nangma. Au, chini para nokor rok ba bwsa bwtwi no kaham khai kwlangmani thik bo pailiya. Ani ba bo sida til thungo. Ya tilmang thungo. Phainai yo, usmani yani kok khe. Tam hwnkhe ba ar laba 200 kwrwi ba chini amo rakhen se phalkang khe tilma. Mui kothok sudu ma le ta khe. Maso mui kothok bus ma sema. Kise da dibor o simi. Etam phainai hwngo. An babu te pal khaya ja rang. Amo khe ang joli phu porliya, takla meti ruri hai tongo. Hai agi rok ba kaka ba, kaka ba tilok thwngya rasa. Siro ang saimaliya, bukhun jan theke thwngliya suluk wng thangkha. Ang sai rogo nongno phainai kakano bai kisa kok salai ta. Do. Buphun the thwk ang mono kisa bujur rwna ta wana di. Hwnkhe ang aini thana tongo to kaisa kam nang tongkha. Thana ta kok. Do. Da kok khe. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o yalwiti, changmo se o kormoti. Yo bathak di tangsa jol jakha. Ba tama se nang aswk koi kerak sa se ang kisa le hema nang aswk jol jakha. Tam jole tong sa anan bwswk ma naisingkha aswk le phaio khe. Ler man karon bo tongo. Adoro aswk le. A Ako, nwng le tamswk phaina lerkha ba, sai khwna rwkha di. Oh, iko ang phaiphuru Bisumon bai Aitor lama o kok sai tonglai wngkha ba. Hwnkhe ang bo borok bai bwsa kok sai tongkha hwnkhe ba, hwnkhe phainani ler thangkha ta. Nwng le aswk bai ba, bahai khe aswk jolijakha ba? Nwng amtwi borok bai da kok sai tong? Borok tini se biri khoni nwngwi ne tongna le lokai lokai, samung humung tangya. Mo buhan bo kok khnaya. Amtwi rok bai da nwng kok sai tong? O hai da, ama para rogo tongya ba, saimanya ta. Tongo, bini bom tongo rok bom hai. Thaising phuru malai lai phuru ba, bini am bap songwi masa chaya slam bidi hobile. Tamjani til rok thung kho, chuwak rok nung kho. Samung humung tangnai ba, bom buha ba, chuwak ma nungnai ta. Hai phano sini amchaio, o khebo til thwngmai male ma rwng tongkhe. Hai phano bini babu song til twi thwng thwngya bole ang bo kaham khe saimaya ta. Ako rong ba rwdi, nini porima rok bahai sa exam rok kaham da wngkha? Exam to wngkha, iko tabuk bwskang maso lejar rwnai tongo ta. Exam rok le pass da wngno sa? Exam to kaham no wngkha, wngmani hai ma tongo la pass rok. Hai kaka, tam beng thangsa se bag ba khobai. Muya phai phaimani iko ni kaiki bo kwrwi khe hwnkhe ba mwta chai thangkha. Tam khainai. Iko no phai khoro tongma bo haino beraio wngko game mang thung tongo hwnkhe thaichung nai jinai satung nai bo nai hwnkhe ba muya phai phaima ta. O nwng khe buphur phai ba para rogo? O kaka o swkang phaio. Exam rok paikha hwnkhe bo nogo phai tongbai kha ta. O, nini pora rok khe bahai wngkha sa? O kaka, exam rok paikha la. Nwng ma sono chini parani college rok thangwi pori tongmani su. Tai rok le nukliya masa phano. Ani bwsani khe to sana hamliya. Matric sulo se pass khlai maliya. Tei si matric di hwnma bo swrwliya. Game thungo, omo hai wngo, nogo khas bathakliya bo kisa phano. Haino berai mang se game mang thungbai tongma nuksu. O kaka, ei yar sumno bwrwi lama o Aitorno Bisumon bai kok sai tonglaio. Moro sana Bisumon bai ta gwdal di hinwi samani ambai nam thang tongkha ja. Bebak na an bwsano nwnga chana bebak phwrwng rwbaikha. A Bisumon bwswk pora hamya saiman. Thang se mana gina. Oi Bablu, norok nogo tongni sini ang ri kap laha. Nwng bai soi tongbai khe hai chile. O borok hamrok bai nwng borok khai tongphai kosa. Norok ang nogo tongni sini sai kap laha. Ba, jetha nwng ba aswk kok lai kya sata, ta mang kha aswk da borok hamya wngkha bo. He, norok hwnjak nai kha se tong kha ba, hwnjak nai ta. Ko norok baksa porinai manthai gala, college song tong kha, kai tong kha. Nole hai aswk o tongo, cha ba hai khe mang tong khe hwnjak nai ta. Norok lo phung mai cha khan cha ongkhor laio, sira, buphang tola tola game thang laio, bir nai ta thang laio. Hwnkhe nong sabo okor chakor nugwi mokol gwdal sena bo hwnjak nai tom tikhe ba. Nongni khobor onek salaio dugan par par. Norok mai khe achuklai tonglaio, bui okra chakra nugwi thangkha khe onek salaio. Tabole lachi kha ang bo sajaknani. Hari nogo Bablu. O babu, nwng thang chori, ang phaini tabukno. E, bo kok se khanai, olo se phaini hin tongkhola ha. Nwng thang the tabo. O babu, ang phaini man tang kok buise de, thang chori no. Ba, bo se thai ba ansi phano rag rang tongla ha. Nogo thai ang tabuk mui andro song ten do, phaisa phai tat khe. Musuk son tei kok sai kok buring ya. Ni babu mai khe hin khe nang male ang kiha joli thangkha. Babu aswk dini amtwi khe kok khe ma se bon chukili swi swkir na kwlai aswk dini ang kurban saya. Hai rong ma, amo hai khe hin kwlang. Dibor bo kai tongkha, hwnkhe nogo thangsin ta. Da kok khe, nini ta nono aro jok tongwi. Obo chwng i ko samai chwng phakya. Eh, elengo. Tamo, tam khaini re? Tam norok biyang thang khaile cha? O, chwng khe girja khai phiruk khaimani se, tam bahai ba? Tam norok roibar phaikhe girja o tam khaina thanglai? Bora bo tangwi thanglai saima? Bwrwi sikla. Bwrwi naithok naithok line rwna bagwi thanglai o. Saima, abo tei kaisa hinkhe bor tamo rang 200, 100 khe khanglaiye. Pastor no rwlai phu. A pastor khe tamo bong rang bai no nok jala tola. Susto khe yang gari kuro gana. Susto khe aswk jai si tola. Bo khe naha tei siyam tei rok. Khe buino rang rwi tongo. Bo tam siya kiri thang se jang rok buino rok. Amo tei kisa no bong abo. Tam hwno amo kat ni cross rijak, am tam ba, amo chwng kuno buini kanda bai togwi haino tongma molo nogon berai. Chwng se pura gate dogorwi tongmano. Pura gate dogorwi mase. O tam ma kok sa nong mo khe, nong mo khe hani se tagwi khum lai tibla sa, aro se rang 10 se 20 se rwlai tibla sa. O hobong sapong bosta mi mwsalai tibla tam jang puja tikho. Am tam phaijang kha ta swang nang lai tire. Bor tam chi mwtanya sin se khai tong se. Bor se kis tam hwn hari, bwkhani se kwchar rijak, bwkhani se phijla jila khai. O, nokha ani bwkhani kwchar rijak hinwi kha no hai uansukha. Nokni Hindu ni sonchi tei marble ha bwkhani joto rabwi tongo, aphuru norok uansuk nai. Aw haino bangma tamo, sado pho, buragi pho, mangso chaya pho, tok bahan chaya pho, am tam cha kha nong no. Bor tam bere kok lai si nong se, hating hini kwlwng tang thamchi kai tongkho, himla, tam bol. Tam driver khe, ha? Omor nai khe buri. He, nang tam sa. Wa bung phar jana cha te kok se mana. Nang tam sa. Tor se direct buthar khire. Nin dar son hai kok da sari se maka. Kom se kom nin dar le. Wa ta sar ko tam bada. Hui, na kim buthar sini. Hai, to sobai se tong tong le. Hai, hai, em ta kotor se tong le ma. Ei, koi koi. Ta ta somai. Tamo tom tamo tamo lama khum kha jara ko tam. Bwsai asreng tamo wala tong se totor se bwrwi. Nokha tam saro tam double chopong tong se ha. Tang wala se tam no kok twi wala lin ro. Iko bor se chwngno sao, chwng girjani phiruk phai phuru, borok yang hakiri hinwi sao, ang se borok ko bo kok phekra phekra saya ano omtwi phungchari rwo, khiklai rwi. Ang se o aitor ba ano bwthana nai tong phuru hai totor romwi nwng phai khe to thwikamo. Tamo, nwng swla sa, nwng chini bai kok hamya se da, ang bai sino tang rw sa. Norok se puila sao hwnkhe, kok phekra phekra. Nwng tam chini bai sa sa. Norok se chini Hindu ni mwtai no, hani murti takjak aro chwng tam man Hindu hwnkhe, no twi borok bujai khe tai sab bujang sa. Dara borok se twi chwng girja thangmani borok tamo salaio. Ai girja thangwi norok tamo hwnwi bwrwi chwla hamjakna bagwi thang hwnwi. Taisa phuru sa ya abono se tamni aro tamo rok hwnwi salai hwnwi yang sumang kisa choljak kha ta. Huh, no tabuk se aswk Hindu Christian hwnwi walai tongbaio. Buini dophani borok nongo nugwi tamoni uansuk bainani bisi mwnwi tongbai le. Buini borok le ta logo se thang tongmani kha pho borok lekha wngbai nai. Nolo ta sor Hindu Christian hwnwi nai walai tonglaio. Norok do tai wng sinani. Uansuk nai le norok om hai wngwi tisa nongo tongmung khe. Au dara chwla salaiano. Wngkha wngkha tai ta walai lai se sumai. Thamsa bwrwi nalai siri. Norok tabuk aswk walai tongo khe. Wngkha kha no no thamsi nogo nogo. Hade chwngbo thanglai sino derkha.